Bonjour Nicole. Ça va bien? Qu'est-ce que c'est ça? Géant. Un œuf de la Reine des Neiges. Waouh! Comme il est grand, hein? Il est géant. Et qu'est-ce qu'il y a dedans? Un musée de la Reine des Neiges qui a des chocolats, une boîte avec une enfant qui a une tête qui roule. Mais tu sais pas qu'est-ce qu'il y a dedans parce que c'est un œuf surprise. On va voir qu'est-ce qu'il y a? Oui. Et comme tu es belle dans ces belles robes de Reine des Neiges. Wow! Tu peux tourner un peu? Oui. Wow! Viens ici. Montrez-moi. Oh, pourquoi il a un bouton? Pour aider la chanson. Chanson? Wow! C'est une robe qui chante. Oui. C'est fantastique. Merci. Ok, alors, est-ce qu'on va ouvrir l'œuf? Oui. On va voir qu'est-ce qu'il y a dedans? Oui. Vas-y. Waouh, il a plein de surprises dedans. C'est quoi ça? Montrez-moi. Tourne. Ah, les jeux de Frozen Dinotab. Cool. On va voir d'autres choses? Oui. Mais qu'est-ce que c'est ça? Ça, c'est une fête. Ouvre-le. Qu'est-ce que c'est? Ça, c'est un pyjama. Oh! Un pyjama de Frozen et Anna et Olaf. Oui. Oh, c'est une robe de nuit. Qu'est-ce que c'est? Montrez-moi, je n'ai pas regardé, c'est vraiment beau. Non, mais tourne-le. Comme ça. On peut pas voir comme ça. Tourne. Ah, ok. Oui, parce que... Ok. Ah, waouh, comme c'est beau. Ok. Qu'est-ce qu'il y a? Alors, on va chercher d'autres choses. Oui. Waouh! Qu'est-ce que c'est? Hein? Ça, c'est un crayon avec ça et avec ça. Pour aller à l'école? Et pour aller à l'école. Ah, montrez-moi. Ah, waouh. Ensemble de papeterie. Cool. Quoi d'autre? Attends. Ok, les petits en premier. Cherche les petits. C'est quoi ça? Montre-moi, montre-moi. C'est un bol de la reine. Montre. Un bol de Anna et Elsa. Ah, c'est joli. Elle est brillante aussi. Voir qui y a dedans. Waouh! On va voir qu'il y a dedans. Oh, wow. Plein de surprises. Oui. Une bouteille d'eau de française. C'est qui a une bouteille d'eau? Montre-moi. Je peux pas regarder comme ça. C'est qui a là? C'est réponse. Réponse. Wow, sont belles bouteilles, hein? Oui. Et puis ouvrir aussi. Quoi d'autre? Ça,
Des bonbons? Oui. On va manger après, ok? Oh, notre surprise! Oh, c'est qui? C'est Spence. Ispay! Oh, comme il est beau du toutou là! Il est cute, hein? Ispay! Montre-moi, montre-moi! Oh, wow! Regarde comme il est beau! Les toutous d'Isvan! Oui, Isvay! Je vais mettre ici, maman. Non, après. Ok. Quoi d'autre? Quoi d'autre? Ça. On va ouvrir. Ok, maman. Montre-moi tout là! Sarah. Un t-shirt! Regarde une chemise rouge de Anaëls. Pour aller à l'école. Oh, c'est joli, hein? Oui. Est-ce que tu as aimé? Oui. Une bonbon de fleurs de chocolat. Waouh! On va manger? Oui, après. Ou d'autres. Oh, notre surprise! Tu es chanceuse, hein, Nicole? Oui, maman. Tourne! Et comme ça, je peux pas voir. On joue les Olaf. Un pantoufle de Olaf! Ah! Montre-moi! Oh, c'est cute, une pantoufle de Olaf! Wow! Alors, maintenant, on peut aller des fêtes au pyjama avec la pantoufle d'Olaf, hein? C'est quoi ça? Ça, c'est des bonbons. C'est quoi ça? Regarde, des chouchettes. Ah! Des sous-sons! Des chouchons. Oh, wow! Un sous-son géant! C'est quoi ça? Des bonbons comme de la Reine des Neiges de chocolat. Ah, des mini-œufs de la Reine des Neiges! Montre-moi! Laisse-moi voir. Oh, wow! Plein de bonbons, hein? Oui. On va manger après. Oui, il y a des jouets de Ah, il a des jouets surprises? Oui, des jouets. Oh, des princesses. Un- Ça, c'est des bonbons des princesses. Oh, les bonbons sont dans les cœurs. Aïe! Après, on va... Waouh. C'est quoi ça? Ça, c'est le même de la Reine des Neiges. Ah, 9 On surprises. va ouvrir. Après, après. Qu'est-ce que c'est? Montrez-moi tout, Nicole. C'est les sapins de la Reine des Neiges qui sont. Waouh! C'est ça que je fais, maman. C'est quoi, Nicole? Ça, c'est les sapins de la Reine des Neiges. Ah, les chaussures de la Reine des Que Neiges. je voulais, maman. Waouh! Qu'est-ce que... Waouh! Il brille! Il a la lumière dedans! Oui, c'est comme... Quand tu touches? Waouh! Waouh! C'est moi qui voulais. Vite, vite, princesse! Il y a d'autres surprises! Ok, après on va mettre ça. Ah, ok. Ah, c'est ça. Waouh, on va ouvrir ça, c'est ça. Sur le toit. Ah! Je pense il a mis des réponses, hein? Oui. Non? Oui, c'est l'ami des réponses.
Il change de couleur, c'est un caméléon. Oui, c'est un caméléon. Montre-moi. Oh, il brille, hein? Oui. Et c'est brille. Il est bien quand même. Tourne. Oh, mignon. Et les mignons. Oui. C'est quoi? Ça, c'est des bonbons des mignons. Bonbons des mignons. Les mignons avec Frozen. Oui. Plein de bonbons, hein? Oui. Oh, wow, c'est ça. Regarde ça. C'est quoi ça? Ça, c'est un bol Un plat? des reines de neige. Wow! Tu es très gâté, hein? Oui, c'est très gâteau. Oh, on montre quelque chose. Un autre. Tu vas voir. C'est quoi? Montre-moi. Montre. Oh, wow! En boîte des mignons. Oui, il y a des bonbons, des bananes. Bonbons des bananes. C'est quoi ça, maman? Je sais pas, il faut ouvrir, hein? Ok. Ouf. Attends. Tourne. Comme ça, je veux voir que... Doucement. Waouh. Qu'est-ce que c'est? Attends. Doucement. Montre-moi. J'ai hâte de voir qu'est-ce que c'est. C'est la reine de neige. Oh, wow. Tu sais qu'est-ce que c'est ça? Non. C'est pour mettre dans les sapins de Noël. Waouh. C'est beau, hein? Oui, mais c'est quoi ça? Ça, c'est la boîte. Ah, mais ça, c'est des... On peut mettre ça ici. Oui, après. Tu as tout déchiré. Après, ok? Montre-moi. Comme c'est... est-ce qu'il y a... est-ce qu'il brille? Oui, il brille. Il peut s'ouvrir, mais... Attends, ça, c'est... Ça, c'est... Ok, cherche autre chose. Donne-moi, je vais voir s'il y a quelque chose qu'on peut... peut-être... On va voir. Ah, j'ai dit qu'on oui. Je vais dire... Oui. Ça sort pas? C'est ça, oui. Hmm. Oui. Coucou. Maman, Vas-y, Nicole. C'est le dernier. Tu vas réussir. ça, c'est ton boy. Je vais faire une magie comme ça. Ça sort par la boîte. On doit faire une magie. Prends ta baguette magique. Ok. Si je sors les jouets, Wow. après je sors pas, maman. Vas-y, Nicole. Tu dois utiliser ta magie pour sortir les cadeaux. Ok, je pense que je vais t'aider. Attends. Il est coincé, c'est ça? Oui. Laisse-moi voir. Regarde qu'est-ce que c'est. Les figurines de Frozen. Attends. Mais pourquoi il sort pas? Pourquoi ça, c'est grand. C'est bon, ça, monsieur. Déchirer ça pour toi. Ok, attends. Regarde. Wow. Les figurines de Frozen. Tous les personnages. Oh, wow. Attends. Oh. Ça sort pas. Oh non. Ok, après on va sortir, ok? Mais je vais pas. Après, Nicole, je pense qu'il est vraiment coincé, hein? Non, je... Dis bye bye au pessoal. Et après, on va sortir. Regarde, il est coincé. Attends, on va déchirer ça. Non, ça, on ne peut pas déchirer.
Nicole, dis bye bye. Dis bye bye. Bye bye. Hey, regarde pas. Bisous. Bisous. Mouam, mouam, mouam. Bisous de la Reine des Neiges. À la pro. Comment on dit? À la pro. À la prochaine. Bye bye les amis. Bye bye. Hey. Bye bye les amis. Bye bye. Regarde-moi. Bye bye les amis. Bisous. Bisous. Bisous de Nicole. Moi. Bisous de Nicole.